hanyuma tubandanije kuko ntituza kugarukira kuri rino jambo ryonyine rya mbere. Ijambo rya kabiri naryo twabonye muri ryo murongo havuga ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi ariko rwatumye itanga umwana wayo bitunege n'ibindi. Ijambo ndondamwe rigira kabiri n'ijambo rivuga ngo urukundo Imana yakunze abari mu isi rero. Ijambo rya kabiri muri ano majambo turiko turarabira hamwe ni ijambo rivuga ngo abari mu isi. Imana mu kurema umwana w'umuntu yamuremye mu ishusho yayo, imwishushanya ko iravuga ngo tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe, imurema mu ishusho yayo, imwishushanya ko, hanyuma imuhumekeramo impwemu y'ubugingo. Imana yacu nihimbazwe. Hanyuma rero inyuma yaho habayeho imigenderanire myiza hagati y'Imana. Inyuma y'imigenderanire myiza rero yabaye hagati y'Imana n'abantu bayo, icaha cahavuye cinjira mu isi, hahavuye haza icaha mu isi, abantu bakora ibyaha, kandi ubwa mbere na mbere ata byaha byari mu isi, hahavuye habaho icaha cinjira mu isi, maze ingeso z'abana b'abantu zica ngo zishishikara kononekara, zikuraho ya migenderanire myiza yari hagati y'Imana n'abantu bayo. Imana yacu nidutabare bene data bakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo. Muribuka yuko kumbura ko bakunda gusoma Bibiliya, Imana yavuze ngo tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe, haganze isi n'ibiri yuzuye n'ibiri muri yo n'ikirere n'ibindi byose, tureme umuntu. Hanyuma Imana irarema umuntu, imuhumekeramo impwemu y'ubugingo, uwo muntu imushyira mu itongo rya Edeni yatunganije, itongo ryiza ririmo ivyamwa novuga ngo by'ubwoko bwose, ibyo tutabona kino gihe ico gihe byari bihari. Murabizi ko ibintu bigenda bihinduka, iminsi itituke, bimwe bipfa byononekara, bidisparesa, ibintu nyene nk'ibyo. Hanyuma rero umuntu aba muri iryo tongo, Imana iranezerwa, Imana igiriranire imigenderanire myiza n'umuntu yaremye n'abantu yaremye, kuko yari Adamu na Eva. Ntituzi igihe byamaze babanye neza. Imana ngo ku mugoroba, ku kayaga ko ku mugoroba, hajya ku muhingamo, ngo yahoriza ikaza gutemberera ba bantu yashira mu itongo ryayo. Kubera iki? Kubera Imana abo bantu yari yabaremye mu ishusho yayo, yarumva ifise affection kuri bo, yarumva ibakunze. Imana urukundo yari bafitiye rwayitera kutaguma mu ijuru, ngo igahaguruka ikava mu ijuru ikaza izanwe no gutembera ba bantu mu itongo rya Edeni. Ntituzi igihe byatwaye, bikaza ikabatemberera, ikababaza ingene biriwe. Kumbe n'andi magambo menshi namwe murabyumva, ntiyabije kubaraba gusa, ntiyabije kubakangamira, yaraganira nabo, yarabaganiriza. Urumva novuga ngo bari nk'abagenzi b'Imana, bari abana bayo. Hanyuma rero mu nyuma rero ngo Satani araraba, amaze gukorogwa avuye mu ijuru, araba ingene Imana ibanye neza n'abo bantu mu itongo rya Edeni. Satani nawe agira ishari, agira inzigo, agira urwango, arabona atari abantu bya byiza nahoramwo niyo bazoteba bajimira n'imperuka. Abo bantu ndazi mu ijuru ingene bimeze. Aba bantu nanje reka ndabateshe intumbero, ndabakure ku Mana, ndabatandukanye n'Imana. Imana yacu nidutabare bene data bakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo. Hanyuma rero Satani acaraza ngo mu ishusho y'inzoka azaganiriza wa mugore Eva mu itongo rya Edeni. Ayo majambo ntidupfa tuyaza ko cyane kuko siyo ntumbero, ariko mugabo mu ncamake murazi yuko yaje akamubwira ngo mbega none burya ni koko Imana yarababujije ngo ntimuzohirahire ngo hagire igiti na kimwe mujye ko ngaha mu itongo.
ni ukuvuga yakreye confusion afatiye ku by'Imana yababwiye mugagaragaza kubihindukiza kugira ngo aronka haca baganire na Eva. Hanyuma rero baraganira, Eva ati oyaye bimeze uku ibindi biti byose byo mu itongo turemerwa kubijya ko kiretse ibiti bibiri, igiti kimenyekanisha kibi n'iciza hamwe n'igiti c'ubugingo. Ibyo yatubwiye Imana ko nitwabijya no gupfa tuzopfa. Hanyuma Satani ati haba n'intete haba namba ntababe. Imana yarababeshe irazi yuko umunsi mwokigiye kw'ico giti mwoca mumera nk'Imana mu kurema, ntimwoshobora kwitwa ibiremwa gusa ahubwo namwe mwoba abaremyi, namwe mworonka izindi imbaraga zidasanzwe, mworonka iyindi authority idasanzwe. Atanga kubereka yuko hariho ibindi bibyoca bikoreka ahubwo bagaca baringanira n'Imana, kuko nawe nyene icari camukuye mw'ijuru kikamukororera mw'isi agahanwa agakugwa mu bwiza bw'Imana mw'ijuru, nuko yagombye kuringanira n'Imana, nuko mbere yagombye gukubita kudeta Imana. Yavuga ati rero aba bantu ninabereka yuko bazoca baringanira n'Imana, bazoca baba abaremyi nk'uko umuremyi w'ijuru n'isi ameze, Imana yabo imeze, nzoba ndabatandukanije n'Imana burundu. Imana yacu nidutabare. Hanyuma rero cya giti barakijyako, tugerageza kumera nk'abasimbagurika kumbure nk'abanyarutsa, barakijyako. Hanyuma bakiriye baca babona ko bari gusa ibintu nyene nk'ibyo. Murabizi ko mu nyuma Kayini na Abeli abana ba Adamu na Eva nabo bahavuye bicana. Kayini yica Abeli kubera iki? Icyaha cinjiye mw'isi. Cinjiye mw'isi rero ingeso z'abana b'abantu zica zishishikara kononekara. Inyuma yaho Kayini yiciye Abeli havuye haza igihe cyo kwa Nowa, naho nyine ngo hakorwa ibyaha byinshi, ibyaha by'umurengera, kugeza aho Imana yicuza icyo yaremeye umwana w'umuntu. Icyo gihe cyose ingeso z'abantu ngo zari zamugore gukora ibibi. Urusomye mu gitabo cy'Itanguriro igice cya 6 uzobona amajambo atari make yerekana ingene ingeso z'abana b'abantu zari zononekaye mw'isi. Ni ukuvuga rero ingeso z'abana b'abantu zirononekaye, abantu ngo bamugoreye gukora ibyaha, bamugoreye gukora ibibi, ibintu Imana ibona ko ari ibibi, Imana birayibabaza. Ni ukuvuga ngo ibintu biba bibi. Ariko rero nubwo biruko, nubwo abantu bacumuye, nubwo abantu bababaje Imana, nubwo abantu bahemukiye Imana, nubwo abantu batakoze iby'Imana yagomba, bene data ndababwira ngo Imana yashishikaye gukunda abari mw'isi. Rwa rukundo rw'Imana rwashishikaye gutumbera abari mw'isi, ntibyatumye urukundo rw'Imana ruhera burundu. Imana ngo yashishikaye gukunda abari mw'isi, ngo ikamana ntayo ijoro n'umurango, umunsi ku wundi, irondera ingene yogarukana ba bantu bazimiye, bagiye kure yayo, bayivuyeko kubw'uko bohejwe na Shetani nyosha mbi. Imana yagumye irondera ingene yobagarukana mu bwiza bwayo, yobagarukana muri presence yayo, yobagarukana mu migenderanire myiza yari yaripfuje ko yobana nabo. Imana yagumye ironderana nayo ingene yogarura abantu mu migenderanire myiza. Niho yacigira ikazana inovuga ngo urutonde, intonde yishaka yuko izo ntonde zobafasha kuyubaha, zobafasha kumenya karindi kabo badakwiye kurenga, k'ibyo badakwiye gukora. Murazi yuko cagiye ku musozi Sinayi Imana yahaye amabwirizwa 10 Mose kugira ngo bamenye yuko badakwiye gukora ibi, badakwiye gukora ibi. Imana ibabuza byinshi badakwiye gukora: ntugasambane, ntukice, ntukibe, ntukipfuze umuntu nabi, wubahe izina ryanje, uryubahe, ntukambangikanye n'izindi mana, ibintu ngenda n'ibyo, wubahe so na nyoko. Amabwirizwa si ibyo byonyene, n'inyuma yaho habaho abacamanza bari baje kugerageza gushira ibintu ku murongo
murongo. Iyo abantu bafise ibyo bapfa bakaza bakabatunganiriza, si ibyo byonyene, Imana irahava ishiraho abavugishwa, abaprofete, abahanuzi, aho Imana yabatuma ikababwira ibyo ibagombako, inzira bakwiye gucamwo, ibyo bakwiye gukora, ukuntu bakwiye kubaha Imana yacu nihimbazwe. Biciye muri bya byagezwe 10 y'amabwirizwa 10, biciye mu mpanuro bagenda barahabwa n'abakozi b'Imana batandukanye, aribo bano bavugishwa. Ibyo byose Imana yari itumbereye kuraba ko yobagarukana muri ya migenderanire myiza yahozeho ubwa mbere, icyaha kitarinjira mu isi, ingeso z'abana b'abantu zitarononekara. Imana ishishikara kurondera ingene yobagarukana mu migenderanire myiza. Imana yacu nidutabare. Imana rero yarakunze abari mu isi urukundo rutagira nkunzi. Imana yarakunze abari mu isi urukundo rutarobanura abantu ku butoni. Imana yarakunze abari mu isi urukundo rutangirwa ubuntu, rudatangirwa amahera, urukundo rutagurwa mu isoko, urukundo rutagurwa mu ma alimentation, urukundo rutagurwa mu ma supermarché, urukundo udashobora kuronda ikiguzi cyago, urukundo utosanga mu mamangazini, urukundo rudafise ikiguzi wovuga ngo reka ntange kino kiguzi uvuga ngo ndone n'urukundo. Ubwo rukundo rero nibwo Imana yakunze, kandi ubwo rukundo rw'Imana mwumva ngo rwatumbereye abari mu isi bose. Imana yacu nihimbazwe. Ubwo rukundo rw'Imana ntigwatumbereye ibiti n'amabuye, ubwo rukundo rw'Imana ntigwatumbereye ibikoko, oyaye, kuko ibibindi byose Imana mu kubirema yabiremye ikoresheje ijambo gusa. Novuga ngo yarabifyatagura ikavuga ati iki ni kibeho kigaca kibaho, iki ni kibeho kigaca kibaho. Ariko ngo igeze ku muntu yamuremye mu ishusho yayo. Imana yacu nimbaza, kubera ko umuntu yamuremye mu ishusho yayo, nicyo gituma urukundo rwayo rwaguma rutumbereye umwana w'umuntu, kubera ko yaremye mu ishusho yayo. Ni ukuvuga ngo Imana ntibyayinezera, byarayibabaza kubona ishusho yayo, umuntu basa, umuntu yaremwe mu ishusho yayo ariko arakora ibyaha, kandi ibyaha nabyo ari umugararizo, ari ukugarariza Imana, ari ubugarariji. Imana yacu nihimbazwe. Bene data abakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo, Imana rero ngo urukundo rwayo rwatumbereye abari mu isi bose, abazungu n'abirabure, abadimudimu n'abarabu, barebare na bagufi, abatunzi n'abakene, banyarucari n'abifise. Urukundo rw'Imana ngo rwatumbereye abari mu isi bose sans exception aucune, atanumwe arobanuwemwo. Ahantu hari amajambo akomeye, ni ukuvuga ngo ntigwisunze ubusumbasumbane buhari. Birashoboka yuko umuntu arabye umuryango avukamwo, arabye igihugu yavukiyemwo, arabye igihugu yakuriyemwo. Nibuka igihe kimwe niri ku ntebe y'ishure, nigeze kumva umuntu avuga ngo jewe ngo hame ngo noja hanze, ngo ni nimero ngo noca ngo nkuraho, nta muntu n'umwe noye nimero yanjye ngiye hanze. Akumva ko umengo yobagiye nyiraga ahantu sinzi, kandi ukumva ko atanu umuntu ashaka yuko yomenya iyo ari, ukumva nyine umengo sinzi. Urukundo rw'Imana rwatumbereye abari mu isi bose, abahambaye n'aboroshe. Ntacyo bitwaye kuba uri nyarucari, kuba uri umukene, kuba uri umworo, kuba uri kimuga, kuba uvunitse ukuguru, kuba udafise intoki zikwiye, kuba ufise ubujana, kuba ufise uburegeya ngaha. Ibyo ntibisigura yuko hariho abantu yakunze kukuruta, ibyo ntibisigura ko hariho abantu Imana ikunda kugusumba. Kubera urukundo rw'Imana yacu bene data rwatumbereye abari mu isi bose,
atanumwe avuyemo, kubera ko bose baremwe mu ishusho yayo. Iby'ubusumbasumbane mu buzima bwa misi yose, mu mibereho, iby'uko ari abize menshi nawe ukiga makeya, ibyo ntibisigura ngo niwe urukundo rw'Imana rwatumbeye cyane gusumba wewe. Oyaye, urukundo rw'Imana rwatumbereye abari mu isi bose, nawe urimwo, naho uciriritse, naho uri nyarucari, naho kumbure umuryango uvamwo ari umuryango nuvuga ngo ubayebaye, ariko urukundo rw'Imana rukuriko. Urukundo rw'Imana ruri kuri wewe. Imana iragukunda kuko uri ishusho yayo, yakuremye mu ishusho yayo, yipfuza ko uba mu migenderanire yari yaripfuje yuko abantu ba mbere babamwo. Imana yatumye dutabare bene data. None rero n'iri jambo rya kabiri, urukundo rw'Imana niryo jambo rya mbere. Bwa kabiri, abari mu isi. Urukundo Imana yakunze abari mu isi bose, harimo na jewe, harimo na wewe uri kurakurikirana kino kiganiro umutima w'ubugingo tuno munsi, nawe urukundo rw'Imana rukuriko. Imana iragukunda, Imana irakubabaye, Imana irakwitwararika. Imana igomba ko uba mu migenderanire myiza, hagati yayo nawe habaho imigenderanire myiza. Igomba yuko utaba umugarariji, igomba yuko utagendera mu bugarariji ari byo byaha. Igomba yuko usabana nayo, ugirana imigenderanire myiza nayo. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro umutima w'ubugingo tuno